janji lasa denai menanti Sabana cinan onde hende adik sayang diharap memberi pinta nyato nyatukan cinta jo raso sayang. Terpikir-pikir dan cak menyabik rumput lah kerajo lah nak. Dan menolong udah dan kalau ada bilo lah kalau bini jo artis lah kalau mau deko. Baiklah menyabik rumput. Ku dapat ada artis nah. Sul Dah. Kajuk-kajuk ni dah. Hilanglah dalam sekilo tu dah. mana ana bikin Tak ada rencana dah ke Malay Jawi dah. nah mambali jawi lai do takana nak bali jawi Sul. Tapi lung kini le yang lu ado pitih dan kini le bakok takana sedang nak balik jawi kasatu ang kurban Oh, tadi malam dah nak cari teletik kau nak dah. Aduh nampak dah dah. Mas-mas Jawa dah. Viral ya dah. Oh, ini biasa sih orangnya dah. Tapi kini banyak Jawi dah. oh ikut nama kan ni terus TikTok ana tapi ada je untung ana ada motivasi yang deknya kan nama dia dulu takdir dan mengecek nah tak ada rawak ko ndak ada dan sama dan Sul. Pokok sama bana beko ang jonan sedang viral tu ambaylah menyabik rumpuk mah ambillah ke Pulau Jawi alun tantu ang kasamo suksesan ninyo le deh Bakok gitu dah. yo na ninyo tu karajo tu lah sajak sari lah sajak lamo tabah bau sawa kareh tawakal ke Tuhan yang angku ilmu koncek nak kang pakainya nampak orang viral nak menitulah aku pasti ada motivasi lain selain itu nah kalau sekedar mencari emas namanya menyabik rumput urusan atuh le setuju deh nah rajin nang karajo tapi lampangan dan nah itu sama motivasi yang tu motivasi yang sebenarnya Sebenarnya mah deko dah. Nya kan dek bala banyak Jawi kan. Tu kabar-kabarnya nya kabar bini artis dah. Sul bayu warna ayam ya den nak artis lah bini ayo antah nih kah jadi balik kanan dan sabuk tadi Sul walaupun sama profesi yang beko mah belum ketantu ang kadapi artis Sul dan jadi kini rajin salang karajo kok ada pitih ang kecek-kecek ang kumpul banyak pitih ang kayu ang misuk ama milih ang bini isuk nah sian ndak ada yang dan artis nah orang paling rancak dunia dapat nang klipit yang banyak nah Atuh bilo rencana nak kau Jawi dah. Kan ndak lama dah. tu dan kumpul pitih dulu Sul kau nak kini yang bajawi Sul baju lah dang mohnya kan Sul tidak lah do karajo dan yang lah anu angsa dengar saki capek boleh jawi lah Andeh. Ayolah kini-kini kau udah ada yang kembali jauh ya deh. Bilu lah ada yang kabini artis mendeko kah.